nukuvuga numugwi uzobuhurikiyemwo abana bo kuva ku myaka 4 gushika ku myaka 12 nukuvuga ngo hazoba harimwe abana b'abaririmbyi abana b'aba journaliste n'abandi bana nyene babandi bose bavyifuza. Inscription zizotangura kuva itariki 10 gushika itariki 20 kwiyandikisha ni 10000. Uwo mugwi uzoba ari ujejwe kuzamura impano abana baba bafise. Kumbure hariho nk'abana baba bafise impano ariko abavyeyi babo batazizi cyangwa bakaba bazizi mbwa batabona ukuntu bashobora kuzi ntitwamukumiriye. Nico gituma wabonye handitse ko Burundi bwiza present Burundi bwejo. Nukuvuga ngo Burundi bwejo ni kindi gisata kiri muri Burundi bwiza. Nsanzwe ndongoye na Burundi bwiza. Burundi bwiza nayo irimwo n'abakuze heza. Ouverture izoba le 28 izobera muri orphelinat yo mwijabe ariko turashaka no kuzoja no mu buterere. Ya ndabaramukije bakunzi banda TV nkuko mubibona imbere ya kamera muri kumwe na Adronis Promoter. Uyu munsi rero nabazaniye umwe mu ba journaliste ariko uyu mwanya tugiye kuyaga bimwe mu bintu bigiye bitandukanye biri apare ya journalisme. Ndakuramukije. Ndabaramukije. Ya kubasanzwe batakuzi izina ryawe uba witwa gute, uvuge nico wobo hagarariye ngaho uri gukora iki ngaho? Okay, nitwa Digne Delicia. Ngaha magazi. Nari mvuye gusenga. So ari mvuye gusenga. Ya Digne Delicia tumaze imisi tubona uri muri bamwe bariko barorganiza sinzi yuko nohita evenement canke iki niki bita Burundi bwejo. Mbega Burundi bwejo kubatazi ico kintu cari cyo Burundi bwejo niki ivyo bintu nibiki? Okay, Burundi bwejo novuga ati numugwi nsanze ndongora. Bon, ndetse ko ntakunda kuvuga ngo urumva ngo ndi CEO ntabameze nkanje. By the way, bon, nije novuga ati ndi representante w'uwo mugwi ukaba utaraja habona mugabo watanguye gukora. Bon, nukuvuga numugwi uzobuhurikiyemwo abana bo kuva ku myaka 4 gushika ku myaka 12. Nukuvuga ngo hazoba harimwe abana b'abaririmbyi abana b'aba journaliste n'abandi bana nyene babandi bose bavyifuza. Inscription zizotangura kuva itariki 10 gushika itariki 20 kwiyandikisha ni 10000. Hama Burundi bwejo uwo mugwi uzoba ari ujejwe kuzamura impano abana baba bafise. Kumbure hariho nk'abana baba bafise impano ariko abavyeyi babo batazizi cyangwa bakaba bazizi mbwa batabona ukuntu bashobora kuzi donc ego kuzishira habona. Rero Burundi bwejo ije kugira ngo ishobore gufasha abo bana baba bafite izo mpano zizwi canke zitazwi kugira ngo bashobore kumenya ati ejo bizogenda gute. Urumva nico gituma nabwite Burundi bwejo kubera urumva ni ibintu to develop no munsi ariko bizodufasha ejo. Ego ya tugerageje kubaza mbega ni journalisme no kuririmba gusa canke ni impano iyo ari yo yose? Abo ni impano iyo yose kuko harimwo n'abamanke adonovuga ati bajya bagira modeling. Urumva ni ikintu kitari kimenyerewe ngaha mu Burundi. Mugana naragerageje kuraba abantu benshi bariko baragerageza kuturondera abana benshi bafise ibintu bafise itala ya modeling. Harimwo n'abaririmbyi kenshi urumva ko haba harimwo abana b'abaririmbyi urumva nawe usanga bafise ijya inspiration ya mama wabo canke ba papa babo. Dimwe ni impano zose ego. Ya kuki mwaravye iyo myaka kuva ku mwaka umwe gushika kuri iyo myaka 14 14 12 ans mbega hajwa 18 kwa bafise iyo mpano akaba afise ayo mafaranga yo kwiyandikisha nivyo sabwa byose yo bironka wewe kubera iki mwamukumiriye? Ntitwamukumiriye. Nico gituma wabonye handitse ko Burundi bwiza present Burundi bwejo. Nukuvuga ngo Burundi bwejo ni kindi gisata kiri muri Burundi bwiza. Nsanzwe ndongoye na Burundi bwiza. Burundi bwiza nayo irimwo n'abakuze. Mugabo urumva abo bakuze ni kuva kuri imyaka 15 gushika kuri 30. So urumva Burundi bwejo niyo nashatse kuba ndakorera ko muri uno mwanya kuko urumva hanini bibondo nivyo bitariko birahabwa agaciro na cyane kuko nkuko ibintu nzokora nzobereka yuko nimba uwo mwana ashoboye umuvyeyi washobora nka 10000 akamwandikisha kugira aje ku develop atara yiwe hariho uwundi mwana adashoboye kuyironka kandi afise iyo mpano. Nkaba nifuje rero yuko ouverture izobera muri orphelinat canke handi hantu hari abana twovuga yuko bagowe. Iyo cyangwa nkunda kuyikoresha cyane donc abana ubuzima bwabo butifashe neza cyane kugira ngo nabo bashobore kuyaga nabo
donc babana twebwe dufise Burundi bw'ejo babone ubundi buzima abandi bana babayemwo kugira ngo nabo bibabera icigwa bibafashe canke nabo bagire umutima wo kuza barafasha abandi bana turetse nabo bo mu orphelina bazi bafashe n'abandi bana ego ya twinjiye indani nimba atari banga après y'ukuriha ayo 10000 kugira ngo uwo mwana yiyandikishe mbega bazoca babiga bashirizo tara zabo hanze ku buntu canke bazoriha sinzi okay gushira tara zabo kugeza kuri no saha hariho lebo dufise yakira abana nukuvuga ngo uzo bafise tara tuzobahereza ikiringo nukuvuga ico kiringo gikwiye hazobaho ico nita amahiganwa nukuvuga ngo abaririmba bazoja mu mahiganwa ubuzo wa mbere nibo bazoca bashira muri izo lebo na modeling hazoba amahiganwa nukuvuga bazoba ba mbere nibo bazoshobora kuja mu ma agence akomeye ngaha mu Burundi kwero urazi ko n'ikintu ca modeling atari kubana kitari bwabeho rero urumva umwe wese bivanye na talent zo bafise hazoba ico bita guhiganwa après ico kiringo tuzoba twabahaye hanyuma tubazamure kugira ngo bagende ya matala yabo bayakoreshe rero bayavyaza umusaruro kandi ntibivuze yuko uzoba atashitse muri iryo higanwa yuko tuzoca tumuterera ekada ahubwo nawe tuzomwereka ukuntu ashobora kubikora neza nawe kugira ngo ikindi gihe kuko hazoba amahiganwa abiri hari ya mbere y'abazotangura ba mbere nabo tuvuga ati naho byansereka tubafashe ubugira kabiri ego ya mbega muri ayo mahiganwa mukeneyemwo umuntu umwe canke mufise igitigiri c'abantu muzoba mukeneye muri abo bantu oya urumva kugeza kuri no saha ntituramenya igitigiri fixe c'abana tuzoba dufise kuko ouverture izoba le 28 février ni kuvuga ngo abana bazotangura kwiyandikisha le 10 gushika le 20 urumva nabo mvuga mfise nabo tumaze kuvugana tumaze gukontaktana babonye kajya ka affiche mugabo batariyandikisha ni kuvuga kwandika nzotangura kwandika le 10 gushika le 20 février hama ouverture izoba le 28 février ego ya tukiraho nyene wavuze yuko abo muzoba mubona yuko badashoboye gupasa muri iyo competition badashoboye kubandanya cyangwa ngo batsinde muzosubira mu bafashe kugira ngo izampano zabo mubere kingene bashobora kuzikoresha mbega abo bantu muzosubira kubasaba amafaranga yo kwiyandikisha canke bazoca bagira ko nyene uko nyene oya ntidushobora kubasaba amafaranga yo kwiyandikisha kuko deja bazoba bari muri Burundi bw'ejo iyo groupe ya Burundi bw'ejo bazoba basanzwe bayirimwo kandi ni kubera ko iminsi yose haburana babiri hagatsinda umwe ntituzoca tubakumira tuzoba ahubwo dushatse kwerekana les meilleurs kugira ngo bajya ba meilleurs aba bamanze bagende ku developer amatala yabo ba applique ico bize hama bajya abandi nabo tuzoca dusubira tubagirisha indi formation nk'iyukwezi kumwe nabo basubire rero bagire iyindi competition yabo bonyene atayo kuvuga ngo turiko turatora abanaba bo burumva bazumva no bugati bazoba batashe samone ya reka duhagarare mu bagiye mu higanwa bazoba batsinze novuga ngo iyo competition mbega ubunya reka mfate muri journalisme uri muri yo reka ndayite section haci ya journalisme aragiye muri competition aratsinze mbega iyo rebo azobagiyemwo nizo mufasha kugira ngo acakora wa mwuga wiwe canke bazoba bagiye kumushirayo kugira ngo babandanye bamwigisha ibindi bintu yambazo bamushize kuko novuga ati twebwe tugira theory pratique sikirenga pratique ntizoba ari kirenga kuko urumva ni groupe ni higitangura novuga ati ma materiel menshi nayo dufise urumva bazoba bagiye kuvuga yuko nimba ari mu journaliste azobagiye kugira ngo ijya mpano yiwe bayizamure donc hajya hari ama materiel kuko nawe ntiwofata umwana w'imyaka 10 ngura muhaye akazi kuri television oya mugabo kugira ngo akure bimurimwo ari ibintu yagiriye pratique ari ibintu azi donc par exemple nka jewe iyo mama wanje amenya yuko iyi mpano ndayifise nkiri muto mbageze ahantu kure gose simba ndi ngaha kubera ko ni ibintu nari gukura nzi urumva nari gukura nziti ndi umujournaliste canke ndasho iki ndagishoboye ndimo naho novuga ati ndi umujournaliste ndashoboye ati iki ndagishoboye ego ya reka ndakubaza ikibazo naho mengo kiragoye ariko ntikigoye uyo muntu canke uwo mwana aragiye muri yo rebo baramwigishije novuga ngo bimwe mu bisumba ivyo mwatanguye kumwigisha mbega uyo mwana bazorindira imyaka ingahe kugira ngo bamuha akazi canke bazorindira imyaka ingahe kugira ngo bamusohore Ivyo biri muri programme ya Burundi bw'ejo biri muri programme ya Burundi bw'ejo no kuvuga ngo abazoza kwiyandikisha bose hariho ibiringo bazoza bahabwa babamenyesha ati kikiringo giheze bazoba bagiye muri iyi section kikiringo giheze bazoba bageze muri ibi ego ya niki kintu osaba novuga ngo
abarundi bose muri rusangi umuntu wese afise umwana n'uyundi muntu adafise umwana ashobora kuvuga ati uyu mugambi wa Burundi bw'ejo numva ari mwiza ndashobora kubwira mugenzi wanje afise umwana kugira ngo agira ico akoze muri uwo mugambi nimba ari kuzana umwana muzane nimba ari guterera kugira ngo ibikorwa bigende neza babikora. Okay, icambere turazi yuko umunezero wa mbere w'umuvyeyi ari ukubona ikibondo ciwe kiriko kiratera imbere. Novuga ati kuba fise abana canke kuba tabafise kumbure hariha ushavuga ati ndafise grande sœur ndafise dad afise umwana ageze muri iyo myaka bavuga tubatera kama yuko umuntu wese yumva yuko ashobora kuzana umwana wiwe kugira ngo adevelope iyo tala yiwe kanatsinda urumva yuko atari ibintu byo kudevelopa amatara gusa ahubwo babigisha n'ibindi bintu bitandukanye kumbure hariho iyindi mitima bazogenda bariga kubana n'abantu n'ibindi nasaba yuko abarundi n'abarundi kazi bako baradukurikirana kuri Ndaha TV muri no mwanya bashobora kwiyandikisha bakandikisha abana babo kwifuza kwiyandikisha arashobora kutwakura kuri 75 722 798 ndibaza nimero baraza kuzibashirira ngaho hasi kugira bisho kuborohera hariho impapuro baca baguha ukuzuza hanyuma ugacuri ha 10000 bagaca baguhereza ico novuga hasi iriko ikidodo ca Burundi bw'ejo niyo urepresenta umunsi wa le 28 kugira ngo basho kumuhereza t-shirt na badge kugira ngo ashobore kuzoja muri activité ya ouverture y'iyo Burundi bw'ejo nkongera kandi gusaba bariko baradukurikirana bari mu Burundi n'abari mu mahanga bashobora kuzodufata mu mugongo cyane cyane ku bantu bari ngaha baze badushigikire presence yabo irakenewe gose kugira ngo bajye bana tuzoba tugiye gushika ko ntibaze babone ko bari kumwe n'abana bagenzi babo gusa ahubwo n'abavyeyi canke ababakurira bashoboye kubibuka bakagenda kubaraba hama ufise ico ashobora kudoterera nawe nyene ashobora kuturondera kuri izo nimero 75 722 798 canke ndondera kuri Facebook ni Burundi bw'ejo canke Instagram arashobora kundondera jewe Digne Delicia 0 Facebook ndiko nkoresha Burundi bw'ejo Instagram ni Digne Delicia 0 nimero nizo nababwiye murahawe ikaze mudushigikire ibibondo byanyu ari byo byacu kugira ngo bigende neza ego Digne Delicia urumwe muri bamwe bateguye novuga ngo Miss Muyinga mbega twitege yuko bari abantu mwakoranye mu vya Miss Muyinga ari bo tugiye kubona muri Burundi bw'ejo canke ho bariho iyindi staff mwa mugiye gukorana oya Miss Muyinga abo twakoranye na Iwacu event tukaba twafashijwe na MC Panda asanzwe ari CEO wa Panda Entertainment urumva nsibo twaca tuguma dukorana oya hagusa ico bakora baramfasha mu vyiyumviro na cyane cyane ndashimira Panda nkashimira na CEO wa Iwacu event ariwe Claude baramfasha mu vyiyumviro vyinshi ariko sibo tuzokorana kuko muri kino gihe novuga yuko naho ngirangire ouverture ya Burundi bw'ejo ndiko ndi mu bategura Miss Cibitoki nta muntu ara ya Cibitoki rero muri Burundi bw'ejo ndiko nkorana na Mishu Miracle murasanzwe mu muzi na nuwo bita Inga Loriela yari mumwe mu bariko barategura ibintu byo gufasha Kalim Babel ego nibo bagenzi banje bari proche sinovuga ko aribo bari proche gusa ariko nibo nabonye twobikorana kuko abandi bari mu bindi Thailand sema copine mugabo urumva ari mu bindi by'umuziki n'abandi n'abakopine mugabo usanga bari mu bindi rero nibo nabonye dushobora kubifashanya kuko iyo domaine barayitahura kuko nka Inga ari n'umumodo Mishu Miracle ikintu nk'ico aragitahura cyane rero urumva nashatse abantu bake dushaka kubifashanya mugabo babitahura batahura ivyo bari mu ego bakunzi ba Ndaha TV n'abakunzi b'umuziki ndundi muri rusangi imbere n'abarundi mwese aho muherereye nibaza yuko mwagerageje kumva bimwe muri vyinshi vya Burundi bw'ejo wewe ufise umwana wewe wifuza yuko umwana we wawe ejo uzomubona ari ku rundi rwego muzane kugira ngo impano yiwiwe ija habona hama uburundi bubandanye butera imbere reka dufata akanya dushimire Digne Delicia yemeye kuduha interview twongera tumusaba kubwira abakunzi ba Ndaha TV cyangwa abakunzi b'umuziki ndundi muri rusange bagire subscribe cyangwa s'abone kuri Ndaha TV ego abarundi n'abarundi kazi abakunzi b'umuziki ndundi n'abatahoda abakunzi b'umuziki ndundi ko bose ntibaba abakunzi b'umuziki ndundi bariko barakurikirana kino kiganiro nimugende mutagize subscribe kuba batarabikora kumbere ari ababikoze musanzwe mufise hama mugire partage kugira abatashoboye kubona kino kiganiro basho kukironka mugire like nta bintu vya dislike ntabyo nifuza muri 2021 hamaze bakunda cyane gose mwese munshigikira mwese munsupportinga mwese mumpanura ndabakunda gose mubandanye mukurikirana Ndaha TV television nziza cyane
gerageza kuba hafi abarundi n'abarundikazi, abakozi n'abatari abakozi bose barabakurikirana. Ego ya bakunzi ba Ndaha TV nkuko mubibona imbere ya kamera mwari kumwe na Adronis Promoter. Ndabashimiye kuba mwafashe kano kanya kugira ngo mushobore gukurikirana Ndaha TV. Ndasubiramo kandi utaragira subscribe channel abone kuri Ndaha TV bikore please, ndagusavye. Ciao ciao.